Ada yang bertanya, Ustadz, resep untuk kaya raya apa sih? Jadi saya jawab, saya juga belum tahu. Kenapa? Karena saya belum kaya raya secara finansial. Tapi saya kaya secara pikiran, secara hati, secara batin, alhamdulillah saya kaya. Kenapa? Karena adem. Ya. Lantas, apa yang membuat hati kita adem? Apa yang membuat pikiran kita tenang, bersih? Ya, yang saya jaga cuma satu. Ya, jangan terlalu mudah. Ya, jangan terlalu mudah terpancing dengan omongan yang tidak jelas. Jangan terlalu mudah terpancing dengan omongan katanya. Ya, dulu gampang sekali sensitif. Wah, dikit-dikit sakit kita. Dikit-dikit sakit kita. Tapi setelah coba, wah biarin aja lah. Ya, biarin aja. Toh juga nggak mengganggu saya kok. Ternyata dapet itu. Bersih tuh. Ya, Allahu Akbar.